Bayasong sung hold world ni juda wanama singsa jib jontu rongno banukka but norok waisa phano wanama singsa butui rongno nukka da nugya ku hingke o video ang tini norok no amti hai wanama singsa butui rongno no funogana. Hello, ani khajani Bayasong ang naidi ano kok borok facts channel norok o channel o puini selai juda kok borok facts saiman nai. Horn shark Bayasong shark ni bumung kena chung joto no khatarnak jib hinei imagine khlai siwo because mo sumudroni onek khatarnak sikari jib but Bayasong norok saida man shark ni 70% prajati busaba utei baki 30% prajati butui tuyo joto ni selai wanama singsa kokke ahai je borok ni butui no naika hinke kuno angle of hano kubuni butui haike kiting ungui tongya borok ni butui spiral se ungoi tongo norok video nugui tongkhana aboni bagai borok ni butui world ni joto ni selai unique x ni bisingo kaisa tei aboni speciality ke ahai je borok ni butui ni structure onek kerak ungu je furu female shark butui tuyo afuru mo norom tei light brown color ni ungu but jesuk jora lai thango mo sakane simi kerak tei dark color ni ungui thango mono puila nuknai rok maybe mono butui hini chongniya Tinamo mo onek sai nature ni tok mo je furu kuno borok munisho eba kuboni januar rok no nugo bo logi no kharui bolongo huijagui payo aboni bagui no ahai tok botongo hinei joto borok rok saimaya khota pukbo mo prajati tok ni 46 juda prajati tok naituk jakha mo prajati ni tok ni butui wal to tongnai kuboni joto tok ni butui ni selai onek juda khlai nukjago mo butui rokno nainani asike bright tei colorful ungu je mo toys haike ungui tongo mo tok ni juda prajati ni tok juda color ni butui tuyo mo butui rok yellow green blue black tei red color ni bo ungu mo prajati ni buri tok butui tuyi aro ni thangui payo but jela tok mo butui rokno naikini khlayo eba murugui tongo Gymnophiona mo jib kenjua eba chibuk ni busa haike nukjago but mo jib ni 10 prajati ni baksa ni size 5 feet jora bo kolok manka mo jib nainani onek simple haike nukjago but mono jefru zoom khlai naijago mo onek kirma singsa haike no nukjago bini kisa prajati busa ba hotei kisa prajati unusual buti botuyo je size onek chikon ungo bini buti ni speciality ke ahai je mo butui rok pura transparent ungo mo butui rok asake transparent ungo je butui ni bisingo Gymnophiona ni busa rok move eba malui loriwi tongmani bo srai keno nukjagui tongo Octopus Bayasong norok saidaman octopus bini whole life o only waisa se butui tui mani sekang octopus sumudro ni bisingo kuno hakor ni bisingo eba hapung ni saito safe jaga eba thai naitugo aboni ulo a thai o waisa baino 1 leg ni simi 2 legs butui tui mani ulo octopus mo butui rokno hapung ni saito thepawi riwo mo butui nainani pura anggur haike ungui tongo haiyada butui rimani ulo female octopus always no butui rok ni gana wo kuno chaya wino aborok no kubuni sikari jib by shape khlaiui tongo jefuru bini busarok toro afuru female octopus machaya mani bagai bini butui rokno shape khlaite no ma thilango aboni bagai female octopus bini whole life o only waisa se butui tuyo giant water bug cockroach haike nukjaknai mo yong world ni joto thayo no manthogo mo yong ni joto ni selai wanama singsa kokke ahai je female bugs bini butui rokno male bugs ni fikungo butui tui riu tei bini butui ni naikini khlaina ni samung male bugs no khlaio mo butui rok 10 ni simi 15 days jora male bugs ni fikungo srabui tongo tei jefuru busarok torui butui ni phataro ongkhoro apuru male bugs ni fikung tesa clean ungui thango borok ni size 15 cm jora ungo Darwin's frog
Mo frog Argentina ni bolongo mantogo bo sak no sikari jib rok bai banchiriwi tonina ni bagai hawo klaijak keran blai haike ngai tongo tei bo afuru jora sak bini jakane loria jesuk jora sak aro ni sikari jib thangya sak tei bini interesting kokke ahai bo jebabe bini butui rokno naikini khlaio jefuru buri yongla butui tuyo afuru prai 40 butui tuyo tei selayongla mo butui rokno naikini prai 1 month jora tui khlaio jesuk jora sak butui ni bisingo bini busarok move eba loria sak bini butui rok asuke transparent ungo je chung butui ni bisingo baby frog grow eba tori tongmani bo srai keno nugui tongoi mano jefuru busarok tori thango afuru male frog bini busarok no sikari jibrok bai banchirui tonina ni bagai busarok no bini bukuk bisingo dawi huyui payo Pacific white steak baya song steak fish bini pura juda body shape eba structure ne bagai sini jago aboni bagai mo fish pura unique ungo norok mo video o jesuk type ni butui rok nukka aro ni bisingo maybe mono norok joto ni selai wanama singsang jaga ne actually mo fish bini butui rok no kaisa juda pouch eba kaisa capsule hayo se butui tuyo mo capsule o chikon bulam tongo je a bulam tui no oxygen butui ni bisingo tongnai busarok ni thani thangoi yo mo butui rok asuke unique ungo je mono nugui kebo fano se hai hinui saglak mo kuno fish eba kuno jibni butui ungkhana hinui baya song mono ungkha most unusual eggs in the world in kok borok video jajak hingke norok like share tei comment khlaina neta pokbai di kedal phaina rok ani kubuni video bo nai badi tei ani video jajak tongka hingke ani channel no subscribe khlaiei bell icon sin di tei ano support khlai di jotona kaham tongbadi malifine norok bai kedal video o